Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tanggal 30 Juli 2022, Sawala Adat Budaya Sunda Binaraga Kemah Budaya yang kelima. Ada agenda napak tilas. Rekesnya sudah, tawasulannya sudah, tapi kita sedang langsung berziarah ke makam yang notabene adalah sebagai syiar Islam para leluhur Limbangan, sehingga Limbangan merupakan pusat daripada agama Islam. Ini makam ini dinamakan Syaibul Kahfi, tapi menurut cerita sebagian orang, tapi juga diceritakan ini disebut Eyang Bungur, dan ini salah satu pohon yang menyebutkan bahwa ini adalah Eyang Bungur ya. Nah, ini makam ini